Hnub no yog vas thib 2 lub 10 hlis ntuj 2020 nyob rau teb chaws Lav Xaus na. Hmo no yog ib hmo zoo, ib hmo zoo caij zoo nyoog zoo sij hawm, peb tsoom kwv tsoom tij, tsoom tub tsoom ki lawv tos tij laug Ntxoov Xeeb rov qab los saib vaj saib tsev, los daws kauj vab kauj le. Zaum no yog ua zaum kawg na kwv tij na. Leej twg hlub thiab tshua no ces tuaj koom na. Zaum no yog zaum kawg tos txiv nraug Teej Plig rov los saib vaj saib tsev, los daws kauj vab kauj le. Zaum no yog zaum kawg zaum xaus no lawm na. Hnub dab tsi vas thib dab tsi tos rov los saib tsev daws kauj vab kauj le xyuas kwv xyuas tij. Kuv twb tham rau no lawm. Zaum no yog zaum kawg lawm, tab sis mus tseem yuav rov los nrog tsoom tub tsoom ki yuav nyuj dab, tab sis xyov yuav mus thaum twg mas tau rov los ntag nyuam qhuav mus. Ces hnub no yog ib hnub zoo caij zoo nyoog, hmo no yog ib hmo zoo, tsoom kwv tsoom tij, tsoom niam tsoom txiv, tsoom tub tsoom ki lawv tos tij laug Ntxoov Xeeb rov los saib vaj saib tsev, los daws kauj vab kauj le. Zaum no yog zaum kawg lawm, tiam sis tseem tshuav zaum yuav los yuav nyuj dab, tiam sis mas tsis paub hais yog thaum twg na. Tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij tsis hais nyob rau qhov twg ces thaum twg, tsis hais cov nyob deb nyob ze, leej twg hlub tshua xav pom no ces tuaj koom na. Zaum no yog zaum kawg lawm, rov tos tij laug Ntxoov Xeeb no rov los daws kauj vab kauj le.